Itu. Ampamparang itu. Ampamparang. Natamaini lasa. Itu bahayanya. Dan ini penyakit banyak akan kena di akhir zaman. Nah, iya. Jadi upasengi, iyanatu ampai zikiri itu perlu. Ya, kongka aga-aga supaya tidak terkena penyakit itu. Menghindari. Engka motu ada zikir yang juga bisa kita amalkan, termasuk laqad ja'akum. Itu bisa. Dua ayat terakhir Quran surat Al-Baqarah, Amanar Rasul, itu juga bisa. Iya. Kemudian yang terakhir, sitengana ni. Jadi yang terakhir, upasengi, engka tu sikkiri, Bu, bisa kita amalkan. Tabaca ko puraki massempajang mangaribi ketellu. Tania je sikkiri, tasebbe. Tasebbena malaikat. Tasbihnya malaikat. Jadi makkedai Nabitta, nigi-nigi baca iya tasebbena malaika'e, namo pada eganna busawae okko tasi'e dosana, engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Iya pe kongka makkibua iya tassalang, de natassussu amala madecenna. Itu kelebihannya. Jadi tapalai cedde iyaro, de tona malampe, de tona maponco siseng. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Nah, iyaro. Jadi, tapalai. Jadi, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Nah, iya. Jadi, iyana riaseng tasebbena malaika. Jadi, subhana zil mulki wal malakut. Subhana zil izzati wal jabarut. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Nah, iya. Insyaallah, mudah-mudahan ada yang kita bisa petik. Tapannennungengi pengajiatta, Bu. Berapa kali? Satu kali satu bulan. Iya, namo ciceng mi siulang. Apa maderri tu ko iya tosi ko minggu-minggui, cinampa nabosang. Iya. Pak, makkoro wita. Iyana pengajian tausahakangi, panennungengi. Makko metto tu semangat, aga lao mappangajian, engka tonang, engka to makuttu siseng lo bello. Pura je mappanguju na bakkitangnga. Engka to tu nangka nasemangat ladde, de pa nasara na mena jokka.